Mõnus saksofon, see loob meeleolu terveks päevaks ja ehk isegi kogu nädalaks. Mul oli jube hea meel, et reporter on saanud 16-aastaseks. On juba üks paras puberteedi iga, et hakkavad juba niisugused suurte inimeste hädad tulema. Räägi nüüd, mis lugusid sa täna meile siin esitasid? Ma mängisin lugusid ühe heliplaadi pealt, mille ma tegin 50. Juubeliks, enda juubeliks. Ja seal on lood nimega Tequila ja Peter Gunn näiteks. Miks need lood just? Mis nende lugudega sulle seostub? Nende lugudega seostub mulle 50 aastat Ameerika. Ja nende lugudega seostub mulle mu enda pikk muusiku tee, sest ma olen neid lihtsalt nii pikalt mänginud. Kuid saksofon pole sugugi ainus pill, mida Ülari mängida oskab ja mänginud on. Saksofon on alati lava peal kaasas, aga paraku on pidanud ilmselt elus rohkem hoidma kidat käes ja isegi laulma. Ja seda eelkõige tantsumängudel, aga et selles mõttes ma tükka aega ennast ei nimetanud üldse saksofoni mängijaks, aga kui ma olen juba kaks plaati välja annud, et nüüd ma võin ennast nimetada saksimängijaks. Nüüd vist võid öelda küll jah, saksimängi enda kohta. Aga kus siin praegu üldse näha saab ja kas siis ongi saks käes või kidra? Korona ajal ju ei näegi. Kõigil on maskid ees ja vaata, saksi peab suhu panema, kuna mask on ees, see ei saagi. Et noh, ütleme, tegelikult on niimoodi, et ma üle liia tihti ei esine. Ja hoian defitsiiti nagu nõukogude ajal oli, et selles mõttes oli mul nagu selline esinemine täna hommikul siin nagu väga mõnus. Kuidas siis on saksofonistina, muusikuna, pillimehena aastal 2020 Eestis elada ja veel ajal, kui korona kimbutab? Ma selles mõttes ei ole õige mees vastama, kuna ma ise ju aktiivselt muusikaga, ütleme, selles mõttes ei tegele, et ma teda leiva eest teen, aga vaadates oma sõprade käekäiku siis ega see üleli ja tore neil ei olnud, et see oli ikka neile päris raske aeg. Et ja loodame, et sellisel moel, nagu siin see paar kuud oli, enam ehk ei kordu, et on natuke leebem ja neil ikkagi natuke tööd ja leib on. Tõsi! Ülari teenib peamiselt leiba ühe telesaate produtsendina. Ise ta ekraanile enam ei kipu, kuigi lapsepõlves on seda tehtud ja omal ajal oli ta ka ühe telesaate juht. Kuidas aga kutsuda Ülari endale külla, näiteks ettevõtte sünnipäevale saksi mängima? Hästi vabalt, mind ilmselt leiab seal küberavarustest kuidagi üles, et ma tulen hea meelega ilmselt.